Ye. Set. Bangun Kenapa, lu, eh? Jangan rebahan bae lu, kayak orang sakit. Aduh, gua pusing banget ini, Wer. Jangan pusing bae apa, ih. Geblogin no ke tembok kalau pusing mah. Ah, panen, gagal mulu ini, Wer. Jangan ngomongin panen apa, ih. Emang lu doang apa? Gue juga sama. Udah jangan ngomongin panen. Begah ngomongin panen. Seneng apa kita? Apa? Aduh, ngomong-ngomong orang melu, traktir gua es ini. Gua kantong gua bolong. Tadi apa ngantongin duit 2000. Udah gampang, gampang. Bang, bocor! Beli es, Bang. Es apa, Ji? Apa eh? Melon. Melon. Tah, melon ora ada. Bis. Apa ya? Udah gitu. Lemon dah, lemon dah. Nah iya samain dah. Samain. Lemon samain. Ya dulu deh, tungguin ya. Ya. Kue kagak ada lagi bang bocor. Ora ada, Kon. Kue beginian doang ini ya. Iya, ini emang dia sononya. Aduh, bener dah ah. Jangan segala buka baju apa. Ih, buset dulu. Bau prengus, je. Emang, Iya. buset lah iya. Hei, baju dulu dah. Ini tumben-tumbenan adem ini ya. Biasanya panas bener. Enggak, mana enggak? Si Angga anak gua Ceko. Kalau dia kadang udah jadi polisi kali ya. Alhamdulillah dah. Udah jadi anak Bapak Boleh, Ceko. Bang. Hei, Ngomong-ngomong si Komar kemana ini ya? Udah 2 hari 2 malam baru kelihatan. Biasanya begadang main remi jongkok sama gua. Pelan-pelan apa? Ih, gua orang ngerti lu ngomong. Gua kan ada belat otak gua ini. Nih, esen nih. Oh, Wer. Iya, makasih Bang Bocor. Ya, sama-sama, Wer. Udah diaduk lu Bang Bocor. Udah, set 7 kali. Aduh, aduh. Bisa aja. Jangan karena ku tak cinta kau lari dengan. Woi, Komar. Lah iya no si Komar. Oh, Wer. Mari dah lo. Bendaran, Man. Mari. Ya, kalau dibilangin sama Imudan mari dulu apa? Jangan nunduk bae apa kalau dipanggilin. Lo tahu, kalau dipanggilin sama Imudan kudu nurut. Ini kalau begini lagi aneh. Apa sih lu? Lagi banyak. Sini, sini, duduk, duduk. Capek gua tahu lu, lapar kan. Lo harus mau minum es. Ah, gua ada duit. Main sama kita mikirin duit. Enggak tahu-taunya. Kalau tahu-taunya. Udah mesen ini mesen, gampang. Gua tinggal bayar. Slow. Santai. Iya, Wer. Beneran lu tinggal bayar. Ya, gua tinggal bayar, Wer. Iya, Wer. Siap. Toh goroh lagi lu ah. Galau goroh, gua ora goroh, Wer. Eh, Mar. Gua punya duit hitam gua bener. Gua bagi ge. Udah mesen gampang tinggal Pesan bayar. yang baru, no, yang Bang baru Bocor. enak, yang baru. Apa no udah pesen tinggal bayar. Nih, roti, tucok, mie segala macem no. Sampo-sampo no. Riso. Aduh, bener lu. Udah bener, gua ora bohong. Emang lu maunya apa? Aduh, gua pengen buat yang seger-seger itu. Eh, Mangga-mangga dah, rasa-rasa mangga dah gua mah. Mangga. Bocor. Es mangga Di apa esen nih? Plastik apa gelas? di baskom. Gua dikandung kalian nih. Emang Satu. enak, Gua enak, enak, enak. lu dari kemarin, buat dia udah. Iya, emang enak di baskom. Lu buat demek sih. Buruk. Segala buruk, kamu tadi gua ngambil sangit. Lu awas ah. Nih, Wer, es, Wer. Oh iya Bang Bocor, Nah, makasih. gitu. Eh, besok baru gua aduk dulu. Gua kurang kayak apa sama teman teman. Wah, kalau gua punya temen gua buat sama lu kayak sama Ya, iyalah. makasih ya. Iya. Lah, gua jadi bukan main gua mah. Emang gua Bang Tebang gua bikin muda-muda begini. Paling royal gua mah. Bang. Lu banyak duit lu. Ih. Wer, kasih tahu kita habis dapat apa? Iya. Elah. Udah gampang, pokoknya tinggal bayar. Tinggal bayar nih. Aja nih. Bang. Oh, banyak. Wah. Hai. Emang canggih banget dah. Ya, kalau ampak, kalau ampak ntar gua gampar dah. Yang tawa mulu apa Ji lu? Enak digampar. Iya. Tawamu, gua sembur lu. Bagaimana sih ini nyari duit nih, roasting buat gua nih, udah dapat duit. Orang lain. Duit, beduit. Kesel apa ya? Gampang sama Lu gua. punya kerjaan emang? Bah. Kasih tahu. Ya. Ya, Bang, mana Bang? Bang. Mau nggak? 50 juta. Duit. Iya, wah cakep tuh. Tapi giring kiong. Lu bayangin. Giring kiong, semuanya. Nyegrak tenggorokan gua. Lah lagi nih kalau ngomongin duit banyak. Ini ya kau tuh lu gua biakin lu gua suruh kabur. Ini juga lah apa banget. Lu giring yang mending cat es. Iya. Tuh, di bawah matahari. Kok gua angkatan banget lu. Udah habisin dulu itu. Enak seger kan? Lu boy banget lu. Boy banget lu. Buset. Kita ngomong-ngomong ada urusan berdua ini. Urusan apa lagi lu? Bisnis mulu banyak lu ya. Dah, ya elah, wer. Udah gampang itu tinggal bayar sama bang bocor. Ya. Berarti udah lu bayarin nih. Lah, tenang aja udah, tinggal bayar. Orang ngerti kan Udah. Ya, Yaudah, Bang Bocor tinggal bayar nih. ya. Iya dah. Bukan masalah apa-apa ini, gua sibuk bener ini. Iya. Ya. Duluan gue nih, tuh. Kalau perlu habisin bekas gue tuh. Wah, gua ini gua udah cakep banget ini. Sini, sini bolot. Salah aja. Apa? Goblok ya, si Komar ya. Dia nggak tahu kalau kita kerjain ya. Emang goblok dia mah. Dah, mau balik ah. Mau balik gue nih. Lah, Bang Bajar. Udah ya, gue balik dulu ya. Lah, mau kemana itu? Sebaliklah gua. Uji buset, orang belum bayar. Lah, tadi udah kapan sih? Kapan sama dia? Ya, elah itu kan kerjain, kan tinggal bayar. Tinggal sama dia. Lu gua tinggal berarti. Lah iya. Belum dibayar? Belum. Buset, sang berang setan lu dah. Wah, Dawar. Kenapa dah? Kayaknya si Komar manggilin kita ini. Pamannya mah. Iya. Oh no. Ya kan dia mau ngejar kita kan ih. Eh! Sini lo. Lari, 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 lari. Buset, panggil lari lagi. Mana lu? Lu mau mana? Oh, lu gua nggak jadi jalan sama si Jimmy. Ngapa emang? Ngapa emang dia? Kurang ajar buat itu bocah. Dari tadi gua kerjain mulu. Lu malu. Lu dikerjain apa? Gua lu gua dah, gua dah. Gua ikut, gua ikut. Lu dulu ya. Udah yang ikut naik, naik, naik. Naik. Naik, naik, naik. Ayo udah, lu bawa dah. Lah, lu akan ikut juga. Buset, lu cawan kan. Jalan kurang ajar. Buset dah lu. Sokor lu. Ya ilah Ji, bantuin gua apa sini? Man, lumpurnya dalam banget ini. Mana ada tunggak ini, kaki gua kena tunggak ini, Ji. Buru apa buru-buru. Ya ilah Ji, Ji.